Elisha, la moglie, prego, venite avanti. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Nous vous apportons les salutations de nos frères et sœurs de l'Assemblée de Dieu d'Aix-en-Provence, Vicino Marsiglia. Vi portiamo i saluti della nostra comunità, dei fratelli di Aix-en-Provence, vicino Marsiglia. Nous allons ouvrir la lettre de l'apôtre Paul aux Éphésiens. Nous sommes très heureux de partager ce temps avec vous. Siamo felici di condividere questo momento con voi. Et je remercie votre pasteur Raphaël pour la confiance qu'il nous accorde. Ringrazio il vostro pastore Raffaele per la fiducia che ci dà. Heureux d'être ensemble et nous prions pour que le Saint-Esprit conduise ces moments. È felice di stare insieme e preghiamo che lo Spirito Santo conduca questi momenti. Amen. Que Dieu bénisse la ville de Djéla Dio benedica la città di Gela et le travail de son peuple e il lavoro del suo popolo à travers l'évangélisation tramite l'evangelizzazione et l'édification du corps de Christ. e l'edificazione del corpo di Cristo. Nous ouvrons la parole de Dieu dans Éphésiens chapitre 2 verset 8. Apriamo la Bibbia in Efesini capitolo 2 verso 8. Éphésiens chapitre 2 verset 8. Efesini 2, 8. Je vous invite à vous lever à votre place pour cette lecture. Alzarvi. Poiché egli è per grazia che voi siete stati salvati, mediante la fede, e ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Père éternel tout-puissant, Padre eterno, onnipotente, merci pour le don de Jésus. grazie per il dono di Gesù. Merci pour le don du Saint-Esprit. Grazie per il dono dello Spirito Santo. Merci pour le don de ta parole. Grazie per il dono della tua parola. Et nous te prions, Père éternel tout-puissant, E ti preghiamo, Padre eterno onnipotente, que tu te glorifies ce soir. di glorificarti questa sera. Au nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo, ton Fils éternel, il tuo Figlio eterno, notre Sauveur et notre il Seigneur. nostro Salvatore e Signore. Amen. Amen. Accomodate. En ce qui concerne la mort, In quello che concerne la morte, la souffrance, la sofferenza, la violence, la violenza, l'orgueil, l'orgoglio, l'égoïsme, l'egoismo, tout prend son origine dans le péché de l'homme. tutto ha la sua origine nel peccato dell'uomo. L'apôtre Paul rappelle ceci dans sa lettre aux Romains, chapitre 5, verset 12. L'Apostolo Paolo in Romani al capitolo 5 verso 12 ci ricorda, C'est pourquoi, ed è perché de même que par un seul homme, per un solo uomo le péché est entré dans le monde, il peccato è entrato nel mondo et par le péché la mort, e con il peccato la morte, et qu'ainsi la mort a passé sur tous les hommes, e la morte è entrata in tutti gli uomini parce que tous ont péché. perché tutti hanno peccato. Nous naissons pécheurs, Noi nasciamo peccatori parce que nous avons été conçus dans le péché. perché siamo stati concepiti nel peccato. Un seul et immaculé conception, Uno solo e immacolato concezione, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. il nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Alors, en ce qui concerne la vérité, Allora, in quello che concerne la verità, l'amour, l'amore, le pardon, il perdono, la justice, la giustizia, la guérison, la guarigione, la délivrance, la liberazione, la pace, la pace, la gioia, tout prend son origine dans la grâce de Dieu. tutto questo ha la sua origine nella grazia di Dio. Seul le Dieu de la Bible est le Dieu de la grâce. Solo il Dio della Bibbia è il Dio della grazia. Seul le Dieu de la Bible est le Dieu saint. Solo il Dio della Bibbia è il Dio santo. Seul le Dieu de la Bible est le Dieu juste. Solo il Dio della Bibbia è il Dio giusto. Et dans son amour, E nel suo amore, ce Dieu unique questo Dio unico a pris l'initiative ha preso l'iniziativa de nous sauver di
di salvarci, nous ses créatures, noi le sue creature, créées à son image, à sa ressemblance. create alla sua immagine e alla sua somiglianza. Nous qui avons tourné le dos à Dieu, Noi che abbiamo voltato le spalle a Dio, nous qui avons désobéi à la parole de Dieu, noi che abbiamo disubbidito la parola di Dio, nous qui sommes indignes de son noi amour. che siamo indegni del suo amore. Dieu a décidé de nous sauver, Dio ha deciso di salvarci, et cela sur la base e questo sulla base de la personne et de l'œuvre de son Fils unique, Jésus-Christ. della persona e dell'opera del suo figlio Gesù Cristo. En dehors de Jésus-Christ, il n'y a pas de salut possible. Fuori di Gesù non c'è possibilità di salvezza. En dehors de Jésus-Christ, il n'y a pas d'autre sauveur. Al di fuori di Gesù non c'è altro Salvatore. Il est le seul médiateur entre Dieu et nous les È hommes. l'unico mediatore tra Dio e gli uomini. C'est par la grâce, en effet, que vous êtes sauvés. È per grazia che siete stati salvati, Par le moyen de la foi. tramite la fede. Et cela ne vient pas de nous. E questo non viene da noi, C'est le don de Dieu. è il dono di Dio. Vous êtes sauvés. Voi siete salvati. C'est par la grâce, en effet, que vous êtes sauvés. È per grazia infatti che siete salvati. Vous êtes sauvés. Voi siete salvati. Vous êtes sauvés. Voi siete salvati Parce que c'est lui qui nous a sauvés. perché è Lui che ci ha salvati. Ce ne sont pas nos œuvres. Non sono le nostre opere, C'est pas notre religion. non è la nostra religione, C'est pas notre tradition. non è la nostra Ce tradizione, ne sont pas nos non superstitions. sono le nostre superstizioni, Vous êtes sauvés. ma voi siete salvati Parce que c'est lui qui nous a sauvés. perché è Lui che ci ha C'est salvati. une certitude E questa è una certezza absolue assoluta pour quiconque croit en Jésus-Christ, per chiunque crede in Gesù Cristo, notre Sauveur parfait, il nostro perfetto le Salvatore, seul fondement de la grâce de Dieu. il solo fondamento della grazia di Dio. Ce salut repose entièrement Questa salvezza riposa interamente sur la confiance en la grâce de Dieu Sulla- manifestée en Jésus-Christ. sulla fiducia manifestata in Gesù Cristo. Cela ne vient pas de nous. Questo non viene da noi. Toute idée que l'homme puisse gagner ou mériter le salut est exclue par ces mots. Ogni idea che l'uomo possa guadagnare o meritare la salvezza è esclusa con queste parole. Cela ne vient pas de nous. Questo non viene da noi. Nous n'aurions pas pu y penser. Noi non avremmo neanche potuto pensarci. Nous ne pouvions même pas l'imaginer. Non potevamo neanche immaginarlo. Nous ne pouvions pas le concevoir. Non potevamo concepirlo. On peut fabriquer de l'argent, Si può fabbricare soldi, on peut fabriquer des Ferrari, si può fabbricare delle Ferrari, la Fiat Punto, appunto, les belles cases, mais le salut ma la ne salvezza peut pas venir de nous. non può venire da Nous noi. ne pouvons pas le faire. Noi non possiamo farlo. Nous sommes perdus. Noi siamo persi. Alors, cela ne vient pas de nous. Allora questo non viene da noi. Et cela anéantit toutes les religions E questo toglie via tutte le religioni et qui s'appuient sur le salut par les œuvres. che si appoggiano sulla salvezza con le opere. Cela détruit toute philosophie humaniste Distrugge ogni filosofia umanista qui repose sur l'amélioration de la personne humaine. che riposa sul il miglioramento della persona umana. Et cela exclut l'humanité entière en général. E questo esclude anche l'umanità in generale. Pourquoi? Perché? Parce que c'est le don de Dieu. Perché è il dono di C'est le don de Dieu. Dio. Il dono di Dio. Et c'est un même don pour tous les hommes, Ed è lo stesso dono per tutti gli uomini, riches ou pauvres, ricchi o poveri, intelligents ou manuels, intelligenti o manovali, ou les deux à la fois, o i due all'insieme, grands ou petits, grandi o piccoli, gros ou maigres. grossi o magri. C'est le sauveur pour tous les hommes. È il Salvatore per tutti gli Et uomini. le don de Dieu est le salut par grâce. È il dono di Dio e la salvezza per grazia. Et c'est par le moyen de la foi que nous prenons ce don. Ed è per mezzo il dono della grazia che noi lo accettiamo. Un don, c'est gratuit, Un dono è gratuito, c'est offert. è offerto. Lorsqu'on vous invite Quando qualcuno vi invita à la maison pour manger, a casa per mangiare, les belles docce siciliane, on vous donne pas la facture après. non vi danno
lo scontrino dopo. Quand on vous fait un cadeau, Quando uno vi fa un regalo, on ne vous donne pas la facture pour le payer. non vi danno il scontrino per pagarlo. C'est un cadeau, È un regalo, c'est un don, è un dono, c'est offert. è offerto. Et ce cadeau est parfait et complet. E questo dono è perfetto e completo. Le salut de Dieu est suffisant. La salvezza di Dio è sufficiente. Dans ce salut en Jésus-Christ, In questa salvezza in Gesù Cristo nous avons le pardon des péchés. noi abbiamo il perdono dei peccati, Nous avons la nouvelle naissance. abbiamo la nascita nuova, Nous avons une nouvelle nature. abbiamo una nuova natura Nous avons un nouvel esprit. e abbiamo un nuovo spirito, Nous avons une nouvelle espérance. abbiamo una nuova speranza, Nous avons un nouveau regard sur la vie. abbiamo un nuovo sguardo sulla vita. Et ce salut E questa salvezza nous transmet une vie nouvelle maintenant ci dà una nuova vita adesso et la vie éternelle à venir. e la vita eterna all'avvenire. Le vrai salut, La vera salvezza, le seul qui soit efficace, la sola che sia efficace, procède uniquement de la grâce de Dieu, procede solo dalla grazia di Dio, répandue à volonté data a volontà sur une humanité coupable et sans espoir. sopra una umanità colpevole e senza speranza. Le salaire du péché, c'est la mort. Il salario del peccato è la morte, Mais le don gratuit de Dieu, ma il dono gratuito di Dio c'est la vie éternelle. è la vita eterna. En Jésus-Christ. In Gesù Cristo, En in Jésus-Christ, Gesù Cristo, notre Seigneur. il nostro Signore. Le don que Dieu fait aux hommes par Jésus-Christ, c'est leur salut. Il dono che Dio fa agli uomini è la salvezza. Et la foi est le moyen par lequel nous saisissons ce salut. E la fede è il mezzo per la quale noi accettiamo questa C'est salvezza. la seule réponse que Dieu attend de toi et de moi, la foi. La sola risposta che Dio aspetta da te e da me è la fede. Dans Jean 3,36, In Giovanni 3,36 Jésus dit, Gesù dice: celui qui croit au Fils a la vie éternelle. colui che crede al Figlio ha la vita eterna. Celui qui ne se confie pas au Fils Quello che non si fida al Figlio ne verra pas la vie, non vedrà la vita, mais la colère de Dieu demeure sur lui. ma la collera di Dio dimora su di lui. La foi implique la confiance absolue La fede include la fiducia assoluta dans la personne de Dieu, nella persona di Dio, la parole de Dieu, la parola di Dio, l'Esprit de Dieu, lo Spirito di le Dio, salut de Dieu, la salvezza di Dio, le Sauveur de Dieu. il Salvatore di Gesù Dio, Cristo. Gesù Cristo. Dans Jean 17,3, In Giovanni 17 al verso 3 Jésus dit, Gesù dice: or la vie éternelle, or la vita eterna c'est qu'ils te connaissent toi, è che conoscono te, le seul vrai Dieu, il solo vero Dio, et celui que tu as e envoyé, colui che tu hai mandato, Jésus-Christ. Gesù Cristo. La foi selon Dieu La fede secondo Dio touche l'homme entier, tocca l'uomo intero, l'esprit, lo spirito, le cœur il cuore et le corps. e il corpo. Dieu s'intéresse à l'homme entier. Dio si interessa all'uomo interamente, Ça touche l'intellect, tocca l'intelletto, la volonté la volontà et les émotions. e le emozioni. Il n'est pas possible d'avoir la foi Non è possibile avere fede que seulement intellectuellement. solo intellettualmente, Il faut que la foi bisogna che la fede touche ma volonté tocca la mia volontà et mes émotions. e le mie emozioni. La foi naît dans l'intelligence, certes, La fede nasce nell'intelligenza, certamente, parce que la foi vient de ce qu'on entend. perché la fede viene da quello che è udito Et le Saint-Esprit m'aide à comprendre ce que j'entends. e lo Spirito Santo mi aiuta a capire quello che io sento, Mais elle doit toucher mon cœur. ma deve toccare il mio cuore, Elle doit toucher mon cœur. deve toccare il mio cuore. À partir de ce moment, A partire di quel momento nous connaissons vraiment la vérité. noi conosciamo veramente la verità, La vérité que mon intelligence la verità che la mia a intelligenza entendu, ha sentito, que le Saint-Esprit a fait comprendre, che lo Spirito Santo ha fatto capire, et aussi la vérité vécue du cœur. e anche la verità vissuta nel cuore. Cette vérité incarnée par Questa Jésus-Christ. verità incarnata in Gesù Cristo. La vérité ne se trouve nulle part ailleurs qu'en Jésus. La verità non si può trovare altrove che in Gesù. Nous ne pouvons pas rester indifférents
face au salut que Dieu nous a donné en Jésus. Non si può restare indifferente di fronte alla salvezza che Gesù ci ha dati. Ou je crois, ou je ne crois pas. O credo o non credo, Ou j'accepte, ou je rejette. o accetto o rifiuto. Tel est le choix qui s'impose à chacune et chacun d'entre nous. Questa è la scelta che si impone ad ognuno di noi. Croire en Jésus, Credere in Gesù c'est croire dans le Père qui l'a envoyé, e credere nel Padre che lo ha mandato. c'est croire dans son œuvre accomplie à la croix, E credere nella sua opera compiuta alla croce, et c'est le Saint-Esprit ed è lo Spirito Santo qui nous convainc de péché. che ci convince di peccato. Moi, je ne peux pas vous convaincre, Io non posso convincervi, mais l'Esprit Saint ma lo Spirito Santo qui glorifie Jésus che glorifica Gesù va vous convaincre de péché, vi convincerà di peccato, de justice et de di jugement. giustizia e di giudizio. C'est lui qui touchera votre È cœur. Lui che toccherà i vostri cuori. Sans le Saint-Esprit, on ne peut pas être sauvé. Senza lo Spirito Santo non si può essere salvati. Bien que Jésus soit mort sur la croix, Benché Gesù sia morto sulla croce, bien que le sang de Jésus lave et purifie de tout péché, benché il sangue di Gesù ci lava e ci purifica di ogni si le peccato, Saint-Esprit ne vous conduit pas à la croix de Jésus-Christ, se lo Spirito Santo non vi conduce alla croce di Gesù Cristo, si le Saint-Esprit ne vous aide pas à comprendre votre misère, se lo Spirito Santo non vi aiuta a capire la vostra miseria, et Jésus, l'agneau de Dieu, qui ôte votre è misère, Gesù, l'agnello di Dio che toglie la nostra miseria, vous êtes perdus. voi siete persi. C'est le Saint-Esprit qui È convainc. lo Spirito Santo che vi convince. C'est pas le salut par la tête, Non è la salvezza con la testa, mais c'est le Saint-Esprit ma è lo Spirito Santo qui nous convainc che ci convince et qui nous conduit e ci conduce à Jésus-Christ. a Gesù Cristo. Le Saint-Esprit ne vous conduira pas à la Vierge Marie. Lo Spirito Santo non vi condurrà alla Vergine Maria. Le Saint-Esprit ne vous conduira pas à Saint-Pierre ou à Saint-Paul. Lo Spirito Santo non vi condurrà a San Pietro o San Paolo. Le Saint-Esprit ne vous conduira pas dans des lieux saints, Lo Spirito Santo non vi condurrà in luoghi santi, mais il vous conduira vers le Saint des Saints, Jésus. ma vi condurrà al Santo dei Santi, Gesù. La Bible dit, La Bibbia dice Jésus-Christ est le même, Gesù Cristo è lo stesso, hier, ieri, aujourd'hui oggi et éternellement. e per sempre. Je voudrais apporter deux preuves Vorrei portarvi due prove de ce qui vient d'être dit. di quello che è stato detto. C'est par la grâce, en effet, È per grazia di fatti que vous êtes sauvés. che voi siete salvati. C'est par le moyen de la foi. E tramite la fede, Cela ne vient pas de vous, questo non viene da voi, c'est le don de Dieu. è il dono di Dio. Il y a plus de 2000 ans en arrière, Più di 2000 anni fa, lorsque notre Seigneur Jésus-Christ a été crucifié sur le mont Golgotha, quando Gesù Cristo, il nostro Signore, è stato crocifisso sul monte Golgota, à sa droite et à sa gauche était crucifié un malfaiteur. a destra e a sinistra erano crocifissi due malfattori. Au début, ces deux malfaiteurs All'inizio questi due malfattori ne comprenaient pas l'homme du milieu. non capivano l'uomo che stava al mezzo. Ces deux malfaiteurs E questi due malfattori ont été condamnés à mort à cause de leurs méfaits. sono stati condannati a causa del male che avevano fatto. Pour eux, c'était justice, Però per loro era giustizia, mais pas pour celui du milieu. ma non per quello che stava al mezzo. Et ces malfaiteurs, E questi malfattori, avec la foule, con la folle, les hommes, les femmes, gli uomini, le donne, les anciens, gli anziani, les chefs religieux, i capi religiosi, se sont mis à mépriser Jésus. hanno detto del male di Gesù, Se sont mis à injurier Jésus. hanno schernito Gesù, Se sont mis à rejeter Jésus. hanno rifiutato Gesù. Et puis, E poi, soudain, ad un tratto, l'un des malfaiteurs uno dei malfattori a regardé l'homme du milieu. ha guardato l'uomo del mezzo, Il ne dit rien. non dice niente, Il ne répond pas aux insultes. non risponde alle maldicenze, Il ne se défend pas. non si difende, Il est couronné d'épines. è coronato di spine Et eux ne sont pas couronnés d'épines. e loro non sono coronati di spine. Il y a une plaque au-dessus de sa tête. C'è una cartella al di sopra della sua testa, Celui-ci, le roi des Juifs. questo è il re dei giudei. Alors, l'un des malfaiteurs Allora uno dei malfattori est touché par l'attitude de l'homme du milieu. è toccato dall'attitudine di quest'uomo del mezzo, Il est interpellé
è sbalordito par l'amour et la grâce. dell'amore e la grazia che viene da lui. Parce que Jésus dit cette première parole. Perché Gesù dice questa prima parola, Jésus a prononcé 7 paroles sur la croix. Gesù ha pronunciato 7 parole sulla Et croce. la première parole de Jésus, E la prima parola di Gesù, Père, Padre, pardonne-leur, perdona loro, car ils ne savent ce qu'ils font. perché non sanno quello che fanno. Vous et moi, Voi e io nous n'avons jamais su ce que nous avions fait en crucifiant le Christ. non abbiamo realizzato quello che abbiamo fatto crocifiggendo Gesù. Pardonne-leur. Perdona. Si Jésus Se Gesù n'avait pas prononcé cette non parole, avrebbe pronunciato queste parole, vous et moi, voi ed io nous étions perdus. saremmo persi. Jésus a dit Père, Gesù ha detto Padre, pardonne-leur. perdona loro. Et Jésus demande ce pardon E Gesù chiede questo perdono alors qu'il est crucifié, allorché essendo crocifisso, qu'il est couronné d'épines, che è coronato di spine, qu'il a eu le dos flagellé. le spalle trefitte, Et c'est dans cette position-là ed è in questa posizione de douleur, di dolore, de di souffrance, sofferenza, d'injustice, di giustizia, de haine, di odio, de violence, di violenza, de ténèbres, di tenebre, que Jésus dit che Gesù dice, Padre, pardonne-leur, perdona loro, car ils ne savent ce qu'ils font. perché non sanno quello che fanno. Le Dieu qui nous a sauvés nous a pardonnés. Il Dio che ci ha perdonati Le Dieu qui nous a sauvés nous a pardonnés. il Dio che ci ha salvati ci ha perdonati Et il nous donne la force de pardonner aussi. e ci dà la forza di perdonare anche noi. Pardonnons-nous les uns les autres comme Christ nous a pardonnés. Perdoniamoci gli uni e gli altri come Cristo ci ha perdonati. Nous portons le nom de celui qui nous a pardonnés. Noi portiamo il nome di colui che ci ha perdonati. Nous portons le nom de celui qui nous donne la force de pardonner. Noi portiamo il nome di colui che ci dà la forza di perdonare. Et l'un des malfaiteurs E l'uno dei malfattori reprend l'autre malfaiteur. riprende l'altro malfattore Il dit pour nous c'est e justice. dice per noi è giustizia. Car nous recevons ce qu'ont mérité nos crimes, nos Perché actes. noi riceviamo quello che gli atti nostri hanno fatto, Mais celui-ci n'a rien fait de mal. ma questo non ha fatto niente di male. Et il se tourne vers Jésus E si volta verso Gesù et lui dit, e gli dice: Jésus, Gesù, Jésus, Gesù, souviens-toi de moi. ricordati di me Quand tu viendras dans ton règne. quando tu vedrai nel tuo regno. Et Jésus se tourne vers lui E Gesù si rivolge verso di lui et lui répond, e gli risponde: en vérité, in verità, je te le dis, te lo dico, oggi, oggi, aujourd'hui, oggi, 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 aujourd'hui, oggi, tu seras tu sarai avec moi con me dans le paradis. nel paradiso. Aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Oggi tu sarai con me nel paradiso. Ce malfaiteur Questo malfattore a reconnu ha riconosciuto qu'il était pécheur, che era peccatore, perdu, perso, mais qu'à côté de lui, ma che vicino a lui il y avait le sauveur des pécheurs. c'era il Salvatore dei peccatori. Il y avait l'homme le plus saint que la terre ait jamais porté. C'era l'uomo che il santo che la terra non aveva mai portato, L'homme le plus juste, l'uomo il più giusto, l'homme le plus vrai, l'uomo il più vero, le plus authentique. il più autentico. Alors il a cru Allora ha creduto dans le sacrifice de nel Jésus sacrificio di Gesù à la croix. alla croce. Il a cru Ha creduto que son péché, ses crimes, che il suo peccato e i suoi crimini pouvaient être ôtés. potevano essere tolti. Et par la grâce de Dieu, E per grazia di Dio, par la grâce de e Dieu, per grazia di Dio, ses yeux se sont ouverts. i suoi occhi si sono aperti, Son intelligence s'est la ouverte. sua intelligenza si è aperta, Son cœur s'est il ouvert. suo cuore si è aperto Et il a cru. ed ha creduto. Et le jour même, E il giorno stesso il a été sauvé. è stato salvato. Le jour même, Lo stesso giorno il rentrait entrava en paradis. nel paradiso. Il rentrait dans le paradis. Entrava nel paradiso. Il a été justifié. È stato giustificato. Il a été rendu conforme au ciel. È stato reso conforme al cielo. Dieu est saint.
Dio è santo. Le ciel est rempli de sa sainteté. Il cielo è pieno della sua santità. Il n'y a que les saints qui rentrent au ciel. Solo i santi Parce que Dio è entreranno in saint. cielo, perché Dio è santo. Son esprit est saint. Il suo spirito è Sa santo. parole est sainte. La sua parola è santa. Notre Sauveur Jésus-Christ est saint. Il nostro Salvatore Gesù Cristo è Nous sommes santo. impurs. Noi siamo impuri, Mais il nous sanctifie. ma Lui ci Et santifica. ce malfaiteur E questo malfattore a été rendu conforme è stato reso conforme à la qualité du ciel. alla qualità del cielo, Il a été rendu saint. è stato reso santo. Les hommes ont crucifié un pécheur Gli uomini hanno crocifisso un peccatore et Jésus transforme ce pécheur en un saint. e Gesù trasforma questo peccatore in un santo. C'était la mort et l'enfer pour cet homme, Era la morte e l'inferno che aspettava quest'uomo, mais Jésus le sauve pour le ciel. ma Gesù lo salva per il cielo. On l'avait condamné aux ténèbres, Lo avevano condannato alle tenebre in extremis, e in extremis Jésus l'envoie dans la lumière. Gesù lo manda alla luce. La grâce divine La grazia divina que l'homme che l'uomo reçoit de Dieu riceve da Dio fait que Dieu fa che Dio accepte l'homme accetta l'uomo dans sa présence. nella sua presenza. Dieu nous pardonne Dio ci perdona pour que nous soyons avec lui. perché noi fossimo con Lui. Il y en a qui nous pardonnent, Certi ci perdonano, mais ils veulent plus nous voir. ma non vogliono più vederci. Mais Dieu nous pardonne. Ma Dio ci Il perdona veut nous voir. e vuole vederci Il veut que nous soyons avec lui. e vuole che noi fossimo con Lui. Un autre témoignage, la deuxième preuve, La seconda prova, un'altra testimonianza, c'est un peu moins de 2000 ans en arrière, è un po' meno di 2000 anni fa, dans les années 1970, negli anni 1970, 77. 77, J'étais un catholique romain pratiquant. io ero un cattolico romano praticante. Je vivais à côté de la ville de Lourdes. Io abitavo vicino alla città di Lourdes, J'étais enfant de cœur. ero chirichetto, J'ai servi dans la cathédrale près de Pau. ho servito nella cattedrale vicino a Po, J'ai tenu la crosse de l'évêque. ho tenuto il giro del vescovo Et j'ai servi dans l'église catholique. e servivo nella chiesa cattolica. J'ai fait des pèlerinages. Ho fatto dei pellegrinaggi, J'ai embrassé les pieds de la Vierge, ho abbracciato i piedi della Vergine, les pieds du crucifié. i piedi del crocifisso, J'ai brûlé des cierges. ho fatto bruciare delle candele, J'ai reçu de l'eau bénite. ho ricevuto l'acqua benedetta, J'avais un missel. avevo un missel, J'avais des images. avevo delle immagini, Libro religioso. sì, un libro religioso Della Chiesa della cattolica. Chiesa cattolica. Messa, sì. Donc j'étais dans la religion. Ero nella religione Et au mois de janvier 1977, e nel mese di gennaio 1977, alors que j'étais dans une formation, allora che avevo una formazione per un lavoro, je devais prendre le train à la gare de Pau. dovevo prendere il treno alla stazione di Po. C'était en janvier. Era a gennaio, Il faisait froid. faceva freddo, Il y avait du vent. c'era vento. Alors j'ai voulu m'asseoir vers l'extérieur du quai, Allora ho voluto sedermi all'esteriore del binario. binario, Del binario. del treno, Et puis le vent m'a envoyé vers le milieu de la gare e poi il vento mi ha mandato in mezzo alla stazione et je me suis assis sur le banc e mi sono seduto su un banco pour attendre le train. per aspettare il treno. À ce moment-là, A quel momento une dame est venue près de moi una signora si avvicina vicino a me et elle m'a m'a posé la question e mi ha chiesto una domanda, si j'étais chrétien. se fossi cristiano. J'ai dit oui, Ho detto sì, je suis chrétien. sì, sono cristiano. Je vais tous les dimanches à la messe. Vado a messa ogni domenica, Tous les samedis, je suis au presbytère. ogni sabato vado al presbiterio, J'ai fait le baptême, la première communion, la confirmation, la communion ho solennelle. fatto la comunione, il battesimo, la cresima, tutto, La totale, la all totale. inclusive. Et E nous prenions le même train.
prendevamo lo stesso treno. Elle m'a demandé si on pouvait continuer la conversation dans le train. Mi ha chiesto se potessimo continuare a parlare sul treno. J'aime que l'on parle de Dieu. Io amavo che si parlasse di Dio. Alors j'ai dit oui. Allora ho detto di sì. Elle aussi, elle était une catholique romaine. Anche lei era cattolica romana, era stata cattolica romana. Elle avait dans sa chambre une statue grandeur nature de Sainte Rita. Aveva una statua a altezza natura di Santa Rita. Rita. Non, non conosce. Angela e Non si conosce altri Angela. santi. Altri santi. Et elle s'est convertie à Jésus-Christ. E lei si è convertita a Gesù Cristo. Et alors, elle m'a rendu son témoignage. Allora mi ha dato la sua testimonianza Et elle m'a donné rendez-vous e mi ha dato un appuntamento le jeudi d'après il giovedì dopo dans une église évangélique, in una chiesa evangelica, une assemblée de Dieu, un'assemblea di Dio, de Pau, di Pau, et j'y suis allé. ed io ci sono stato. Et pour la première fois, Ed è per la prima volta, en ce mois de janvier 1977, a gennaio 1977, j'ai entendu l'évangile. ho sentito l'Evangelo Et j'ai été touché par l'accueil. e sono stato toccato dall'accoglio, J'ai été touché par les cantiques. sono stato toccato dai cantici, Le pasteur a prêché, il pastore ha predicato, c'est rentré dans l'oreille droite, è entrato nell'orecchio destro, c'est sorti dans l'oreille è gauche, uscito dall'orecchio sinistro et io capisce niente. e non ho capito niente. Et je n'ai rien compris. Non ho capito niente. Mais le Saint-Esprit Ma lo Spirito Santo a vu le cœur. ha visto il cuore. Et le dimanche, j'étais à la messe. E la domenica sono andata a messa. Le jeudi, à l'église Il évangélique. giovedì alla chiesa evangelica Le dimanche, à la e messe. la domenica alla messa. Febbraio, Febbraio, mars, marzo, aprile, aprile, maggio, maggio, Giovedì à l'Assemblée de Dieu, giovedì all'Assemblea di Dio, le dimanche à la messe. la domenica a messa. Ce vendredi soir du mois de mai 1977, Ma un venerdì sera nel mese di maggio 1977 j'avais demandé au Seigneur, avevo chiesto a Dio: je ne peux pas avoir, non posso avere je ne peux pas avoir un pied un piede dans l'église catholique romaine nella Chiesa Cattolica Romana et un pied dans l'Assemblée de Dieu. e non posso avere un piede nell'Assemblea di Dio, Parce que c'est pas facile, perché non è facile De camminare marcher. così. marcher comme ça. Alors, le dimanche avant, Allora la domenica prima il y avait un jeune prêtre catholique, c'era un giovane prete cattolico, charismatique, carismatico, dynamique, dinamico, mais ça n'a pas touché mon cœur. ma non ha toccato il mio cuore. Je suis retourné à l'Assemblée de Dieu Sono tornata all'Assemblea di Dio et vendredi, après la réunion de prière, e venerdì dopo il culto di preghiera avec d'autres chrétiens, con altri fedeli nous avons accompagné cette sœur qui m'avait rendu témoignage. abbiamo accompagnato a casa sua la sorella che mi aveva dato testimonianza. Nous étions dans sa salle à manger. Eravamo nella stanza da pranzo, Ils se sont mis en rond. si sono messi in cerchio. Ici, Qui Jésus a dit, Gesù ha detto: là où deux ou trois dove 2 o 3 sont assemblés en mon nom, sono adunati nel mio nome, je suis au milieu d'eux. io sono in mezzo di loro. Moi, je ne le savais pas. Io non lo sapevo, Je ne le savais pas. non lo sapevo, Je ne savais pas que c'était vrai. non sapevo che fosse vero, Je ne savais pas que c'était possible. non sapevo che fosse possibile. Depuis janvier, j'ai commencé à lire la Bible, Da gennaio ho incominciato a leggere la Bibbia, par les évangiles. ho incominciato con gli Evangeli. J'ai lu cette parole dans l'évangile de Matthieu. Avevo letto questa parola nell'Evangelo di Matteo, Là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. dove 2 o 3 sono adunati nel mio nome, io sono presente. Alors ils étaient en cercle. Allora erano in cerchio Ils priaient. e Et pregavano, pendant qu'ils priaient, e durante che loro pregavano, une force una forza d'en haut dall'alto est venue sur moi. è scesa su di me Et j'ai commencé à pleurer. ed ho incominciato a piangere. J'ai commencé à pleurer. Ho incominciato a piangere Et je pleurais tellement e piangevo talmente que je me suis retrouvé à genoux. che mi sono trovato in ginocchio Et je pleurais. e piangevo. Et pendant que j'étais à genoux, E durante che io stavo in ginocchio, pendant que je pleurais,
Durante che io piangevo, j'ai eu la vision ho avuto una visione de Jésus di Gesù sur la croix. sulla croce, Sa tête il suo volto couronnée d'épines, coronato di spine, ses épines cruelles queste spine crudeli. étaient tournées de l'autre côté. E lui, il suo volto era girato dall'altra parte Et lentement, e pian piano cette tête questa testa s'est tournée vers moi. si è rivolta verso di me. Et lorsque ses yeux E quando i suoi occhi ont croisé mes yeux, hanno incrociato i miei occhi, j'étais complètement par terre, ero a terra. effondré, Piangevo tanto parce que perché j'étais convaincu de péché. sono stato convinto di peccato. C'est à cause de moi Ed a causa mia que Jésus-Christ est mort. che Gesù Cristo è morto. Et j'ai compris Ed ho capito que Jésus était mort pour moi, che Gesù era morto per me, que c'était de ma faute, ed era colpa mia, à cause de mes péchés, a causa dei miei peccati, que Jésus était mort à la croix. che Gesù era morto alla croce. Et à ce moment précis, E a quel momento ce preciso, regard de Jésus, questo sguardo di Gesù, que je n'oublierai jamais de ma che vie, mai dimenticherò della mia vita, que jamais je n'oublierai de ma vie, che mai dimenticherò nella mia ce vita, regard de Jésus questo sguardo di Gesù a transpercé mon cœur, ha traspersato il mio cuore, mon cœur de pécheur. il mio cuore di peccatore, Et à ce moment précis, e a quel momento proprio j'ai senti comme une couverture ho sentito come una coperta qui venait m'envelopper. che veniva e mi invippava, Parce que juste auparavant, perché giusto prima le poids de mes péchés il peso dei miei peccati était parti, era andato via, enlevé tolto via, par la puissance et la grâce de Dieu. tramite la potenza e la grazia di Dio. Alors autour, Allora di torno, les croyants savaient ce qui se i passait. credenti avevano capito quello che succedeva. Moi, j'étais en train de vivre la nouvelle Io naissance. stavo vivendo la nascita nuova, J'étais en train de vivre la nouvelle naissance. stavo nascendo di nuovo. Je me suis relevé, Mi sono alzato, le cœur rempli de paix, il cuore riempito di pace, le cœur rempli de joie. il cuore riempito di gioia. Et quand j'ai ouvert mes yeux, E quando ho aperto gli occhi j'ai vu mes frères et mes sœurs ho visto i miei fratelli e le mie sorelle différents, differenti, lumineux. luminosi. Quand je suis sorti, Quando sono uscito fuori j'ai vu la création de Dieu, ho visto la creazione di Dio différente. differente. Mon regard était différent. Il mio sguardo era differente. Quand je suis rentré chez moi, Quando sono entrata a casa mia j'ai vu ma famille différente. ho visto la mia famiglia differente. Quand je suis retourné au centre de formation professionnelle, Quando sono tornata al centro di formazione professionale j'ai vu mes professeurs ho différents. visto i miei professori differenti. Tout était neuf, Tutto era nuovo. tout était nouveau, Tutto era nuovo par la grâce de Dieu. con la grazia di Dio. Je suis retourné à l'église catholique Sono tornata alla Chiesa Cattolica. et j'ai rencontré le prêtre qui était responsable. Ho incontrato il prete che era responsabile Et je lui ai dit, e gli ho detto: mon baptême, ma première il mio communion, battesimo, la prima ma comunione, confirmation la cresima et ma communion e solennelle, la comunione solennelle solenne, non so, ne m'ont pas sauvé. non mi hanno salvati. Alors il a ouvert des yeux grands comme ça. Allora ha aperto occhi grossi Et je lui ai dit, je viens de rencontrer Jésus-Christ. e gli ho detto: ho incontrato Gesù Cristo Et Jésus a changé ma vie. e Gesù ha cambiato la mia Il a vita, transformé ma ha vie. trasformato la mia vita. Ça s'est pas passé dans une cathédrale, Non è successo in una cattedrale, mais ça s'est passé dans une salle à manger. ma è successo in una stanza da Le pranzo. Seigneur a touché mon cœur Il Signore ha toccato il mio cuore suite à la prédication de la parole de Dieu. dopo la predicazione della parola di C'est Dio. le Saint-Esprit qui a fait È ça. lo Spirito Santo che ha fatto questo. Alors, il avait toujours les yeux grands ouverts Allora aveva così gli occhi aperti et il a compris ed ha capito que quelque chose s'est passé che qualcosa era successo dans ma vie. nella mia vita. Quelques années plus tard, Qualche anno dopo, ce prêtre questo prete est décédé è morto dans un accident de voiture. in un incidente di macchina. Alors un autre prêtre Allora un altro prete que je connaissais bien che conoscevo molto bene m'a envoyé un mot mi ha mandato uno scritto, parce que j'avais envoyé mes condoléances. perché io avevo mandato le condoglianze Et dans ce mot, e in queste piccole parole il était écrit ceci. era scritto questo. Edmond, c'est son prénom, Edmond era il suo nome,
et moi, ed io, nipote, nous croyons vraiment que tu as rencontré Jésus. crediamo veramente che tu hai incontrato Gesù Cristo, Parce que cela se voit. perché si vede, Parce que cela se voit. perché si vede, Parce que cela se voit. perché si vede, Pas s'entend. non si sente, Ça se voit. ma si vede. La transformation. La trasformazione. Et ce prêtre E questo prete m'a invité au presbytère mi ha invitato al presbiterio et m'a posé des questions e mi ha fatto delle domande sur la nouvelle naissance, sulla nuova nascita, sur les évangéliques, sugli evangelici, les assemblées de Dieu, le assemblee di Dio, la vie de l'esprit. la vita dello Spirito. Et jeune converti, Ero giovane convertito avec la parole de Dieu con la parola di Dio et surtout le Saint-Esprit, e soprattutto con lo Spirito Santo j'ai répondu ho risposto afin que Dieu affinché Dio puisse aussi toucher son cœur. possa toccare anche il suo cuore. Dieu est grand Dio è grande, et tout-puissant. onnipotente. J'ai rencontré un autre prêtre. Ho incontrato un altro prete, Il a entendu mon témoignage. ha sentito la mia testimonianza, Il m'avait demandé mi aveva chiesto si j'obéissais au pape. se io obbedissi al Papa. J'ai dit, j'obéis à Jésus-Christ. Gli ho detto io obbedisco a Gesù Cristo Et je lui ai donné mon témoignage. e gli ho dato la mia testimonianza. Alors à la fin, Allora alla fine il a voulu qu'on récite le Notre Père. ha voluto che recitassimo il Padre Nostro. Alors je lui ai dit, Allora gli ho detto, vous allez réciter le Notre Père. voi lo reciterete, Moi, je vais parler à mon Père qui est dans les cieux. io parlerò al Padre mio che è in cielo. Le Seigneur Jésus Il Signore Gesù a transformé ma vie. ha trasformato la mia vita. Je voudrais terminer Vorrei terminare par cette histoire con questa storia qui est vraie. che è vera. Un Européen athée Un europeo ateo qui était en Inde era in India, essayait de convaincre un hindou converti à Jésus-Christ voleva convincere un indù Che était converti a Gesù che era Cristo. convertito a Gesù Cristo, de l'inutilité de sa foi. dell'inutilità della sua fede. Après tout, lui dit-il, qu'est-ce que Jésus a fait pour vous? Gli dice, dopo di tutto, cosa ha fatto Gesù per lei? Alors cet hindou chrétien Allora questo indù cristiano a invité cet Européen athée ha invitato questo europeo ateo à venir dans le jardin. a venire nel giardino. Là, cet hindou chrétien Lì questo indù cristiano a ramassé un bon nombre de brindilles sèches, ha preso de l'herbe sèche, dell'erba secca et il a disposé cette herbe en cercle. e ha messo quest'erba in cerchio, Il y a mis le feu, ha messo il fuoco et il y avait un cercle de feu. e c'era dunque un cerchio di fuoco. À ce moment, A quel momento il a pris un insecte ha preso un insetto et il l'a mis au milieu du cercle. e l'ha messo nel mezzo del cerchio Et cet insecte e questo insetto essayait de franchir le cercle de feu voleva andare via di questo cerchio di fuoco et il n'y arrivait pas. e non ci arrivava Et le feu allait le faire périr. e il fuoco lo stava bruciando. À ce moment précis, A quel momento preciso le chrétien s'est penché il cristiano si è rivolto et avec une herbe, e con un'erba il l'a tendue à l'insecte. l'ha dato all'insetto Et cet insecte s'est attaché à l'herbe. e questo insetto si è attaccato all'erba Et le chrétien a soulevé l'herbe avec l'insecte e il cristiano ha sollevato l'insetto con l'erba e et il l'a mis dans un lieu sûr. l'ha messo in un luogo sicuro. Voilà ma réponse, dit cet hindou à cet Européen croyant. Questo cristiano ha detto, ecco la mia risposta a questo incredente. J'étais entouré par les flammes du péché Io ero circondato dalle fiamme del peccato qui brûlaient ma conscience, che bruciava la mia qui coscienza, blessaient mon cœur, che feriva il mio cuore, qui faisaient souffrir mon âme. che faceva soffrire l'anima mia Et je n'avais aucun moyen d'échapper à ce feu. e non avevo nessun mezzo per andare fuori di questo fuoco. J'étais condamné, Io ero condannato, j'étais perdu. ero perso Et Jésus est venu vers moi. e Gesù è venuto verso di me, Il a eu compassion de ha moi. avuto compassione di me. Je me suis laissé saisir par lui. Io mi sono lasciato prendere da lui, Il m'a transporté loin des mi flammes. ha portato lontano dalle fiamme. Par sa grâce, je suis sauvé. Per grazia io sono salvato. Et je suis en lieu sûr maintenant. Adesso sono in un luogo sicuro. Voilà ce que Dieu a fait.
Ecco quello che Dio ha fatto Par la personne de Jésus-Christ. tramite la persona di Gesù C'est Cristo. par la grâce, en effet, E per grazia di fatti que vous êtes sauvés, voi siete par le salvati moyen de la foi. tramite la fede. Cela ne vient pas de vous, Questo non viene da voi, c'est le don de Dieu. è il dono di Dio. Dieu nous a fait grâce. Dio ci ha fatto grazia. Dieu nous a fait grâce. Dio ci ha fatto Dieu nous a fait grazia. grâce. Dio ci ha fatto C'est grazia. fait. È fatto. C'est fait. È fatto. C'est fait. È fatto. Qu'allez-vous faire maintenant de la grâce de Dieu? Cosa farete adesso della grazia di Dio? Qu'allez-vous faire de la grâce de Dieu? Cosa farete della grazia di Dio? Le salut ne se trouve en aucun autre, La salvezza non si trova a nessun altro, car il n'y a sous le ciel perché non c'è sotto al cielo aucun autre nom nessun altro nome donné parmi les hommes dato agli uomini par lequel nous devions être per lo sauvés. quale noi C'est possiamo la grâce salvarci. de Dieu. È la grazia di Dio. Prions le Seigneur. Preghiamo il Signore. Alléluia. Notre Dieu, notre Père, Dio Padre nostro, te bénissons pour le don précieux de noi ti Jésus. benediciamo per il dono prezioso di Gesù Nous Cristo. louons pour la grâce. Noi ti lodiamo per la grazia, Nous te louons pour le salut. ti lodiamo per la salvezza. Nous te louons parce que tu es le don de Dieu. Noi ti lodiamo perché tu sei il dono di Dio. Tu es le don gratuit Tu de sei Dieu. il dono gratuito di Dio. Seigneur Jésus, Signore Gesù, merci de guérir. grazie di guarire.